Ifai pusina thambiramba ekhoi khunai lon lingak lon semilon inat lining amadi thaksi khasi puno mangshilakpa mifal tangdana masana maromdam lepchaba ngamjadraba hingna asiwa phangkhak oina hingleba hojiki naha singbo pun amuktang mikap thokanduna iramdam khunai asigidamak achumba khongthang ama laknabagi fandamda Indigenous Youth Association of Kangleipak yakna kumja 2016 gi June gi tang taruk iramdam Kangleipak Manipur asida safong lakhi lup asina education health amadi socio economy da yumfam oiraga tongan thabak thoram sing faikhatuna ngasi fawba lakli ngasi sahi tara mapung farak pagamari lenana tara suba foundation day thoram langol oles home da leiriba laigumlaba ahal laman singda asam khudol piduna saklet ama saminar matung ngamjaba mateng kharadang yake paikai home aduda khusin aduna foundation day gi thoram samna fangthokre thorom aduga mari lenana association asigi president L thongambana haikebada lup asina sahi tara miyam gi thogol torakpada tongan bihiram singda naha singi oiba thabak thoram kaya pangthoktuna lakli tantharaba sidaraba minai naithangi wakhalwanda hingliba ngasigi mirol naha singi mitkap amuktang tholaktuna tungi ekhoi oiba lambi ama manglam satta ifai pusingna thambiramba langai pukai Thogalon Bevar Umnamak Mangiba Mayam Sing Asi Lady Lup Asigi Thomi Singna tongan ba mafam sing the Satuna Hiram Masida Wakalon Punshinduna Kut Thaduna Lakli Hauzik Tumduna Labigi Matam Natre Amuktang Honaduna Lamdam Asigi Mangzil Thanaba Honase Haina Apil Torli Home Madugi Siamen Maikaidagi Lup Asina Mating Tobirakfagi Damak Tagat Fondoroli Lunana Home Madu Ladiba Art Fashion in Med Amagi Sangadaba Hidak Langtaksu Lufki Zenen Secretary Kusinakre Langon de Leba Langol Oles Homes da Hoyatarak Kumon Tormus Pankok Sabani Lunana Lubasina Sahitara Supna Miamgi Togol Togzarakuda Tongan Viram Singda Lupsina Nahasingi Oiba Tabok Trumkia Pankokuna Azukobuletana Lagli Tandharaba Sidaraba Minai Naitangi Wakalon de Hingi Bangasigi Mirol Akogi Nahasingse Makeup Umtang Tolaktuna Tungi Akogi Oiba Lambi Ama Manglam Sata Tambiran by Papusina Akogi Tambiran Balangai Pukai Loxing Togolon Bevar Manki Mayamsing Kunailon Milon the Soccer Mayamsing Ladiba Lubasigi Tomisina Mafum Punkudimatuna Nahasing Koina Unaduna Hairi Basigi Lamsigi Matanga Wakalon Sing Punzinba Sierra Tominaba Amadi Hairi Lamsida Kutaduna Lagli Hosik Ladiba Pivomasida Akwai Tumduna Limatan Natre Akwese Amutangdi Mangzin Thana Iramdam Iribaka Sibu Amtang Pukatnaba Honabada as a water than luminous Havese Luki Maikadigi Miamda Akoi Apil Tozeri Akwese Amutang Tolaga Punba Hosi Akwai Hairi Lubase Nasi Pova Asuk Sangbasi Lebaka Torom Torkumatanda Hariba Akwai Amada Mating Pangdaba Madi Yangsin Simba Akwai Togiba Late Toksutoroi Look Kudimak Lubasiki Maikadigi Kudimak Torpo Lebaki Habatorm Kudimaka Sarugadun Lali Matung Yakigani. Kasi Asigumba Langol Oles Homda Yaki Sahi Tararak Suba Foundation Deki Humi Chalakpa Numiki Aroganumi Asida Langol Oles Home the Lengbirtuna Asingol Baba Yaki Toburian Sina Lengbirtuna Alaman Singbu Sakara Pijagani Amasung Mamanyamlava Langol Oles Home the Growing Mating Pang the Pasita Sana Tananaba seeing how I tau tomorrow Mapan Night about Matanko Sahona Nopa Tinbirakpa Asim Amasung Kogi Ladiba Hansing Maratagi Anabagi Masa Oriba Alamagi Hidak Langtak Ta Taruki Mating Pang Bigani Haduna Portuna Torom Pangto Pipita Makta Yaki Toburian Singbu Tagapa Ponto Pamasung Ekai Kubabu Sari Langol Oles Home that Sigumba Toromamba Pangto Pipita Makta Hiana Tagapa Ponto Saba Asigi Mataita Awara Pagi Masa Oriba Alaman Singing Mating Pang Bigani Hana Pibin Magida Makta Hana Tagapa Ponto Sari.